Helo 'na, Tamaid, Anti 'ma, gobeithio bo' chi gyd yn cadw'n iawn. Yym, Fideo dwi 'di newydd meddwl yn gwneud ydi hyn, felly do's na'm fawr o gynllunio wedi bod, ond ie, na, o'n i'n meddwl ar ôl yr hyn o'n i 'di rhannu fo'i ynglŷn â fy nghi Fudge, o'n i'n ddaru hynny wneud i ni dechra meddwl am sut nes i ymateb i golli hi yn y lle gynta, ag ymateb pobl eraill i fy ymateb i hynny felly. Ond dwi 'di sôn wrth gwrs, oedd o'n i'n meddwl y byd Fudge, a Muffin wedyn yr ci arall oedd gennyn ni. Ond Fudge yn ymwedig oherwydd yr adeg ges i Fudge ar gyfer fy penblwydd 10 oed. Doedd gen i'm fawr o ffrindiau o gwbl, felly oedd Fudge yn bwysig i mi. Oedd Fudge yn holl bwysig i mi, i ddweud gwir. Oherwydd hynny, felly, wrth gwrs, yn anodd fod oedd ei marwolaeth yn mynd i gael effaith mawr arna i, ac o'n i'n mynd i upsetio am hynna. Felly, ie, fel sydd fi ddisgwyl, o'n i yn reit isel lle am rhai dyddiau wedi hynny, a dwi'n cofio mi ges i pryd o dafod gyn mam o bawb am fy ymateb i marwolaeth Fudge ar ôl ryw tridiau, ac o'n i'n mynd dall hynna oherwydd o'n i'n meddwl, wel, os oes na rywun sydd yn dallt mor bwysig oedd Fudge i mi, os oes na rywun oedd yn caru Fudge gymaint o fi, wel, mam oedd honno, felly pam nath hi ymateb mor negyddol i fy ngalar, lle. Wrth gwrs, peth oedd, o'n i'n gwybod oedd mam yn sâl ar y pryd efo cancer. O'n i'n gwybod hynny ers mis Ionawr. Ac, ond y peth ydy, yn wahanol i bawb arall, do'n i'm yn gwybod y gwir. Oedd mam am i mi goelio ar ôl gyfnod o driniaeth, ar ôl gyfnod o chemotherapy, sa pob dim yn iawn. Dyna be oedd mam am i mi goelio. Doedd mam ddim eisiau mi gwybod y gwir. Ac y gwir oedd, wrth gwrs, oedd mam yn mynd i farw, yn hwyr neu'n hwyrach. Do'n i ddim, nes i'n dod i nabod y gwir tan mis Mawrth 2012. Felly, beth o hynny wedi bod ryw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mis ar ôl colli Fudge, a fel mae'n digwydd 5 mis cyn i mi colli mam. Wedyn cyn hynny, fel dwi'n dweud, cyn y diwrnod yna mis Mawrth, do'n i ddim callach am gwir natur salwch fy mam. Do'n i ddim callach o gwbl, do'n gen i'm syniad. Oedd pawb arall yn gwybod, wrth gwrs, ond do'n i ddim yn cael. A wedyn pam do'n i'm yn cael? Pam oedd mam wedi ymateb fel nath i fy nheimladau i tuag at marwolaeth Fudge? Wel, yn syml iawn, yr hydrocephalus. Oedd mam yn poeni am sut oedd Galar yn mynd i effeithio ar fy iechyd, sut oedd Galar yn mynd i effeithio ar y shunt. O'n i'n mynd i gael, oedd y shunt yn mynd i, os o'n i wedi ymateb mor wael i marwolaeth Fudge, oedd marwolaeth fy mam wedyn maes o law, digwydd bod ychydig dros 10 mis ar ôl colli Fudge, nes i a bawb arall colli mam, wrth gwrs. O'n i'n mynd i weindio fyny efo shunt wedi blocio oherwydd yr effaith o colli mam os o'n i wedi ymateb mor wael i colli Fudge. Dyna be oedd yn poeni mam, dyna pam oedd i wedi ymateb mor ffyrnig i fy ngalar i. Felly, adag colli Fudge. Ac felly, ond fel dwi dweud, do'n i'm i wybod hynny tan mis Mawrth 2012. Ar adag hynny, wrth gwrs, o'n i wedi upsetio'n lan
o ffreswm oherwydd o'n i wedi treulio dros blwyddyn erbyn hynny yn coelio oedd mam yn mynd i gwella. Dyna oedd mam am i mi goelio. Ynde. A wedyn, yn y diwedd, wrth gwrs, oedd yn anodd fod oedd rhaid i fi deud y gwir wrthai yn y diwedd, ond wedyn, dwi ddim yn cadw'r gwir o fi wrthai am resymau fel isis. Ceisio amddiffyn ni oedd mam, a ddim byd arall fel unrhyw rhiant, fel sa unrhyw rhiant arall yn ei sgidio hi, mae'n siwr. Felly, na, mi ges i gwir yn y diwedd, a wedyn ges i'r esboniad o pam oedd mam wedi cifio'r gwir o fi wrth hynny ydy o fi'n poeni am yr effaith oedd y gwir yn mynd i gael ar y shunt, oherwydd wrth gwrs mi ddaru clywed y gwir o'r diwedd obsesio fi'n fawr. Ac wedyn ar ôl gyfnod, mi ddaru mam esbonio na dyna be oedd hi'n ofni. Oedd hi'n ofni o'n i'n mynd i obsetio i glywed oedd hi'n mynd i farw. Wel, wrth gwrs modi, o'n i'n caru mam mwy nag o'n i'n caru unrhyw un arall yn y byd yma ar y bryd. Felly, na. Oedd yn anodd fod o'n i'n mynd i obsetio. Doedd na'm ots pryd oedd mam yn mynd i ddeud y gwir o'r ffaith o'n i'n mynd i obsetio, ond wedyn, fel dweud, oedd mam yn poeni oherwydd effeithiau posib ar y shunt, felly wrth gwrs oedd rhaid i fi pwysleisio i mi bryd hynny, doedd hi ddim eisiau i mi obsetio, doedd hi ddim am i mi galaru, doedd hi ddim am i mi wneud hyn, doedd hi ddim am i mi wneud llall, oherwydd oedd fi'n poeni am y shunt. Ynde? Felly, lles iechyd fi'n hun, adag colli mam, adag y cynebrwng, ynde, fatha dilyn cyfarwyddiadau mam yn llwyr, nes i'n crio o gwbl, dwi'n meddwl, tan rhyw 3 mis ar ôl colli mam, a dwi'n gwybod beth wedi trigger hynny, oedd rhaid i mi mynd i'r gegin yn ôl rhywbeth, ac mwy o sydyn, daru'r teimladau i gyd taro fi fel tren. Felly, na. Ond, nes i'n oedd y shunt heb di blocio yn sgil hynny, ond wedyn dwi'n dallt fel rhiant cyfrifol o'n poeni am yn iechyd a'n lles i bod mam yn gorfod meddwl am y posibiliadau hynny ac yn gorfod sicrhau do'n i ddim yn galaru. Wel, gymaint o hynny'n bosib. A wrth gwrs dwi'n colli mam bob dydd, mae'n teimlad ofnadwy i mi. Felly, mam di'r peth gyntaf dwi'n meddwl amdani pan dwi'n deffro yn y bore, personol dwi'n meddwl amdani pan dwi'n mynd i'r gwely yn y nos. Ac na, dwi'n meddwl bod hynny yn mynd i newid digwyr, ac dwi'n meddwl fydd yr Galar ma'n yng ngadael i chwaith, oherwydd wrth gwrs dwi ddim yn... dwi'n galaru, ond dwi'n yn galaru yn y ffordd oedd mam yn ofni. Felly dwi'n yn galaru mewn ffordd sydd yn cael effaith niweidiol ar y shunt. Felly, oedd fel rhywbeth oedd yn help mawr i mi pan o'n i'n byw yn Hyrlach. Wrth gwrs, o'n i'n gallu mynd fyny i fy Mont Capel Ucha pob dydd. Ac yn amlach na peidio, mi o'n i'n mynd fyny pob dydd. Oedd hynny o gymorth mawr i mi. A dwi'n dall a dwi'n gwybod bod na perthnasa sydd gen i. Lle mae'r syniad o fynd i'r fynwant yn obsetio nhw, felly maen nhw'n cadw draw. Ond wedyn mae pawb yn galaru mewn ffyrdd gwahanol, ond oes. Felly mae rhywbeth sydd yn helpu fi, fel mynd i fynwant Capel Ucha, ddim yn rhaid rhywbeth yn mynd i helpu pobl eraill. Ond wedyn, wrth gwrs, mi gollis i amrawd ein cartra mis Rhagfyr 2012, felly tydi'r
gallu yna i fynd i'r fynwant bob dydd, dim gen i erbyn hyn. Rwan fy mod i'n byw yng Nghaernarfon, dwi'n gorfod cynllunio o flaen llaw, dwi'n gorfod cymryd teithio bysys ag amseru fe ymweliadau er mwyn sicrhau fy mod i'n gallu dŵad nôl i Gaernarfon ar y bws. A mae hynna'n hyd yn oed yn fwy bwysig rwan efo Covid. Mae'r cynllunio wedi cyrraedd lefel uwch nag oedd y cynllunio cyn y pandemig, mae'n rhaid dweud. Felly, na, mae'r hyn sydd wedi helpu fi o ran galaru ac ymdopio efo'n galar. Mae gwneud hynny, mae'n mynd i'r fynwant, mae'n anoddach i mi heddiw nag oedd o nôl yn 2012-2013. Ond, na, ie, so na, jyst fideo cymharol fyr. Dwi'n dechrau malu awr rwan, so dwi am rhoi'r gorau i bethau. Fideo cymharol byr rwan, jyst i esbonio chydig am sut dwi'n delio efo galar a be oedd teimlad a mam am galar hynny ydy. Wrth gwrs, oedd hi'n poeni os o'n i'n galaru dros fudge, sut oedd y galar hynny yn mynd i fod. O'n i'n mynd i fod los gwaith ar ôl colli hi wrth reswm mae hynny mond yn naturiol. Ond oedd mam yn poeni wedyn, wel, beth sy'n mynd i ddigwydd i'r shunt, wedyn mae iechyd ant yn mynd i fod yn yfantol. Felly, ie na, dyna pam oedd hi wedi matab mor negyddol i fy ngalar tuag at fudge, oherwydd oedd hi'n poeni am sut o'n i'n mynd i fod ar ôl colli hi. Felly, ie na, mae hynny'n rhywbeth dwi'n dallt, a dwi'n dallt hynny'n iawn. Ac sôn am delio hefo'n ngalar, wrth gwrs, mi fydd fi'n 9 mlynedd ers colli mam diwedd y mis. Ac dwi'n gobeithio, os fydd fi'n digon diogel i mi wneud, gallu mynd i Harlech mwyn ymweld â'r fynwant eto, oherwydd, fel dwi wedi sôn, mae hynny'n wedi bod yn help mawr i mi. Felly, croes i bysaf ynde. Felly, ie, dyna fo, felly. Hwyl am y tro, cadwch yn ddiogel a welwch chi tro nesaf.